Hola chicos, bienvenidos. Espero que estén súper bien. Miren lo que tengo aquí. Tengo una cajita y se me ha ocurrido con esa cajita hacer un juego especial. ¿Qué te parece? Estaba observando que acá en mi pizarrita mágica, miren a quién he colocado. Es una figura de un animal. ¿Lo reconoces? Es una gallina. Es una gallina. ¿Y qué te parece si con esta figura hacemos un juego? ¿Sí? Es un juego con las manos. Cada vez que Miss Úrsula diga ga, ponemos las manos así. Cuando yo diga gi, así. Y cuando diga na, así. ¿Está bien? Vamos a practicarlo para hacerlos todos juntos. ¿Qué te parece si invitas de repente al hermanito, a la mami, al papi, a ver quién le sale? ¿Está bien? A ver, empezamos. Ga, ga, gi, gi, na. ¿Otra vez? Ga, ga, gi, gi, na. Ga, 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 gi, gi, na. Gallina, gallina. Muy bien, excelente. Otra vez, un poquito más rápido, ¿sí? Ga. Gi. Na. Gallina, gallina. Excelente, muy bien, seguro que te ha salido súper bien. Y ahora quería enseñarte lo que tengo en mi pizarrita. Vamos a acercarla aquí para que puedas ver. Tengo acá una figura de una gallina, pero ¿qué te parece si Miss Úrsula va a pegar otras figuras? Por ejemplo, a ver, vamos a ver qué animal tengo acá. Esta es una vaca. Voy a pegar aquí en mi pizarrita la vaca. A ver, para que esté bien derechita. Muy bien. Voy a pegar una tercera figura. A ver, ¿cuál será? ¿Qué animal es este? ¿Lo reconoces? ¿Cuál es? Un león. Voy a pegar mi tercera figurita acá. Un león. Excelente. Ahí bien derechito. Muy bien. Y una cuarta figura. ¿Cuál será? A ver, ¿qué animalito es? El mono. Excelente el mono. Entonces, ahora sí, ya tengo 4 figuras. ¿Vamos a repetirlo juntos? Sí, lo voy a acercar un poquito. Muy bien. Vamos a ver. Tenemos a la gallina, vaca, león y mono. Voy a volver a repetirlo, ¿sí? Otra vez. Gallina, vaca, león, mono. La última vez, observa bien porque luego va a pasar algo. A ver, vuelvo a repetir. Gallina, vaca, león, mono. ¿Estás observando bien? Voy a contar hasta 3, ¿ah? Porque algo va a pasar. 1, 2, 3. Muy bien, ahora la Miss Úrsula los va a tapar. Mira, los voy a tapar así. Ahora sí, no vas a ver a ninguno de los animalitos. Me tienes que contar, a ver, ¿cuáles eran los animalitos que puso Miss Úrsula acá? ¿Te acuerdas? ¿Cuáles eran? A ver. ¡Excelente! A ver, recuérdalos otra vez. Muy bien, vamos a ver si son los correctos. A ver, vuelvo a sacar. Excelente, la gallina, la vaca, el león y el mono. Muy bien. ¿Y qué pasaría si de repente Miss Úrsula vuelve a taparlos así? Mira, los voy a tapar y voy a sacar una figura. Una nada más. A ver, ¿cuál sacaré? A ver, trata de recordar cuál es el animalito que falta. A ver, ¿cuál es el animal que falta? Tenemos gallina, vaca, está el mono. ¿Cuál faltará? ¿El? Excelente, muy bien, adivinaste. El león. ¿Y qué te parece si ahora voy a sacar 2 figuras? ¿Está bien? A ver, Miss Úrsula los va a tapar. Uy, ¿cuáles sacará Miss Úrsula? A ver, voy a pensar. A ver, ay, así.
este por aquí. Y... ¿Listo? ¿Ya estás preparado? Muy bien, a ver. Excelente. Ahora sí. ¿Cuáles serán los animalitos que faltan? A ver, tenemos acá la vaca, el león. ¿Cuál le faltaba? ¿Te acuerdas? Eran dos. ¿Cuáles eran? A ver, era la gallina. Muy bien, la voy a poner por aquí. Gallina. Excelente, ahí, bien paradita. Y faltaba uno más. ¿Cuál era? El... Muy bien, el mono, excelente. Ahora sí, tengo mis 4 animales completos. Gallina, vaca, león y el mono. Excelente, campeón. Seguro que lo has hecho súper bien. Te mando un beso grande y espero que te haya gustado este juego y puedas practicar en casa con tu papi, con tu mami o con tus hermanitos. ¿Sí? Muy bien, te mando un beso. Cuídate un montón. Chao.